kan suasana sajaknya kita mandeh gadangkan sampai kini aluh paguno alah batahun di badan jasuk kamane nan alun ada untuang kau baru yola makan alun asuk mambalegu untuang kau baru yola makan alun asuk mambalegu pansa ibagalu saku jua pada pak itu bana sadang bana ke agak dealu sirah tak tangan alun tasu jorumpu inu gade alun sirah tak tangan alun tasu ditampuh kayu pandekanu jangan hidup dirata sedang mengakai ku sakit ibadah tak ada betenya nyampang ku ayu indah larang kita nantun bana tibuk di badan jasuk kamande alun dan sampaikan dan tiliak bana sirat tak tangan katuhan jua ambo sarangan jika dirantau singkir si batu meja jika taraga mandeh juamu pandang kamu di tepi aman jika taraga mandeh juamu pandang kamu di tepi laban sedang mengakai ku sakit badan tak ada betenya nyampang ku ayu
sampaikan dan tiliak bana sirata tangan ka Tuhan jua ambo sarakan jika dirantau singke umur indah kata si batu meja jika tara maneh juang pandang kamu di tepi naman jika tara maneh juang pandang kamu di tepi lama. Oke, terima kasih.